Kenapa, kenapa? Sobek. Jangan. Iyo, manga. Iyo, manga. Kau jaga jarak, ayo. Ayo. Tak nampak Pak RT tu sagan tu. Lah, iya, nampak lah, nampak. What's up, guys? Tu ngan caliak tu. Ndak, Pak. Hah? Ndak, Pak. Kau kerja di bagian listrik? Ndak. Rapek lah duduk dia. Apa kabar, yo? Kaba. Alhamdulillah. Apa, yo? Ya. Awak mananyo, bah, kaba nah, nah, weh. Kaba raun sabalik ini, Pak RT. Apa? Raun sabalik. Ma tu? Puta-puta ini. Puta-puta, ya. Ndak, ya, setahu ambo, ado kaba tu, kaba elok, sehat, baiak. Oh, kaba itu. Kecek awak kaba tukang kaba tu mah. Kecek awak kaba itu dia. Kok tukang kaba ko? Rabab pasisi, ya. Oh, namanya tukang kabar. Ah, itu kaba namonyo. Kecek awak ko itu tadi. Nambah pengetahuan kita. Ah. Kiro kaba keadaan, ya, Pak RT. Ah, iya. Ah, kalau keadaan kini, alhamdulillah, ampia sakik kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah lo. Bilo mati? Alun lah. Alun, ya. Lamo lah. Ndak, kalau jaleh lo, yo, yok mati kan. Ah. Itu bae barogen. Barogen. Iyo, Pak. Jan berarti pinggang lah, berarti. Bang Cok. Guys. Ka manga ko, yo? Ndak, ndak. Itu tagak surang. Hai, guys. Ketemu lagi bersama kita, Sarka Sarok Kacang, bersama Bang Ucok, Doyok Gonzales, Pak RT. Lah. Itu saja. Apa cerita lai? Sarok Kacang ulang tahun, oi. Oh, iyo. Ampia ndak lupo lai, apa, pemirsa. Apa? Pemirsa. Sabanta lai, Sarka Sarok Kacang ulang tahun. Oon, video ini posting pas saat ulang tahun. Oh. Jangan gitulah. Hari ini Sarok Kacang ulang tahun gitu, kau. Hari ini Sarok Kacang ulang tahun. Ya. Dia gini, deh. Dia tarik lah, tarik lah, tarik lah. Ayo, lanjut. Kau hostnya, yuk. Ndak, Bang. Iya, iya, iya. Ini Pak RT ko mangadu. Enggak, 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 enggak. Malah kau kayak gitu dia Jangan. Lanjut, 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 cepat. Orang nonton, orang nungguin tuh. Iya. Apa ini ya, Bang? Enggak, jangan kau alihkan. Boleh, Pak RT. Yo, apa, tapi Sarok Kacang ulang tahun. Ah, iya. 12 September. 12 September 2020. Iya. Hari lahirnya Sarok Kacang. Lanjut cepat. Hari bangkit, hari lahirnya. Siapa nama bangkit? Oh. Apolah, oh. Woi, sorry pemirsa, salah sabuik. Belek kanso talajang kaba, yo, sasek biaso nan ka datang diubah. Ah, iya. Ya, aduh. Jadi Sarka 12 September lah. Ah, yo, 12 September dia ulang tahun. Genap usianyo. Genap usianyo 1 tahun. Ah, jadi, baa di Doyok, baa. Ah, cukup sekian, terima kasih. Pesan. Oh, pesan, kesan. Oh, iyo, pesan dan kesannyo, semoga Sarok Kacang ke depannyo sehat walafiat. Sarok Kacangnyo yang sehat walafiat. Itu anggota, anggota gitu. Ayo. Ya, jaleh-jaleh lah, yo. Kalau Sarok Kacang, oh, iyo, iyo, kalau Sarok Kacang kan sado komunitas sama. Ah, pemain-pemain Sarka Sarok Kacang, sadonyo semoga sehat walafiat. Pado nan sakik ndak, bagai tu. Iyo. Ah, apo lai, Pak RT? Ini tadi lah, Mas. Kau, Mas. Semoga rezeki. Yo, kalau setan mangecek tu, jangan kambo mancaliak kambo. Nah, ini tangan Pak RT. Lihat ke kamera. Sir, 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 sir. Ah, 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 ah. Sir. Tangannya beko sajo. Oke. Batambua ciek lai, batambua. Sana, sana kau, ha. Ndak siko lah, Bang Sir. Ndak, samo tu nyo. Ndak. Kau dah lamo dah. Nah, lamo kau KDRT. Ha, ayo, ayo, ayo. Dah lamo dah, yo. Itulah salah satu, sarok kacang sehat, cuma personel sakik. Ah, aku contoh. Yo. Disuruah inyo duduak samo-samo, barampek di frame ko, hanyo buek video surang. Itulah Samsir. Itulah, ah, tu ndak awak tu, Bang Samsir. Ah, tu contoh urang sakik. Oi. Boleh, boleh. Ayo. Yang mana aku tahu? Bagarah urang nampak. Ndak, ndak. Yo. Yo. Bagarah. Apo namo? Ba apo? Ba apo lagi? Apo lah berarti? Ya, kapan pulo aku jadi RT? Kami mental, yo. Iyo. Iyo, ah, ndak kanai mental nyo. Ndak ado, diam-diam je, yo. Sainggo mano tadi carito tadi tu, yo? Yo, si Badia se kanai suruah push up di RT. Apo kesan dan pesan? Ah, kalau kesan, kalau kesan. Kesan dulu, kesan. Ah, tunggu lu, tunggu lu. Kalau pesan kok agak lain, memang dari kok ka manga ini kok. Ndak. Ah, itulah contohnyo. Inyo nak manyimak dari partamo tu. Iyo tu. Ah, itulah contohnyo. Ya, awak baru pulang dari Palestina tadi, ya. Ah, nak tu lah dari Palestina lo, ah. Ah, tu ah. Nah lah. Tu tibo urang sakik jalan. Yo, maklumlah, pemirsa, kalau Sarka ko yo. Pemirsa, nak permisa tu. Yo, agak banyak nan sakik kalau kini, yo, mah. Ndak apalagi musim pandemi ko kan banyak lah. Apalagi musim pandemi ko. Jadi pesan kau apa? Kesan kau apa? Harapan? Kalau pesan-pesan, tunggu dulu, minta maaf ya, kok kawan ikan pesan ya. Ha. Samo-samo, Bang, ah. Kok abang nan dulu, kok doyok nan kudian. Ah. Kalau Ndak, Bang. Woi, geser paruik. Kau, kau. Geser paruik, stek, ah. Dia lapar ayam aja. Mampus ya, le, iyo kau tagak situ. Ah, itu yo, ah. Geser, ah. Kalau di siko, baduo me kau. Lah. Kalau situ Samsir sorang be yo. Ndak tamu. Barekam tadi, Bang. Indak tamu, weh, di HP ko doh, iyo. Antah HP ko nan kurang ketek, antah iko lah nan kurang, nan gadang-gadang sado. Cubo pepet dari sagadang, kiro-kiro. Ah, ndak ado nan nampak surang lah. Ayo, kau apa ya hostnya? Capek lah. Buruan. Ndak pandai host. Durasi. Durasi ko, durasi, yang durasi tigo. Weh, durasi ko waktu, ndak dasi tu. Oh. Nyo pacik je dasi yo. Macam. Yo, Pak, caro ko, Bang. Yo, sampai apo kesan pesan Doyok, apo harapan Doyok ke depan? Kalau ko harapan yang pertamo. Yo, yang pertamo se alun salasai deh, do. Kesan alun salasai deh, do. Pesan alun, lai harapan nan ka Doyok kaja. Kau sini, geng, sini, geng, sini, geng. Aku dah, aku dah ada. Urang punyo lah manguniang dek, cok. Cek, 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 kau sini, cek. Aku dah ada tadi. Ndak nampak. Ndak apa-apa, cek. Aku dah. Ha, ayo, cek. Kasudahan bapaluak yo Pak RT, kasudahan lah ko mah. Apo pesan yo? Bu, kopi, Bu. Panek yo Bang Ucok ngedit. Nah, apa ini? Kopi, Bu. Kalau ngomong jangan aneh-aneh ya, gua nggak ngedit loh. Jangan aneh-aneh. Ndak, apa ndak ado manyinggung-nyinggung urang di siko. Nah, intinyo, paliang manembak urang lah yo, ah. Semoga semua personel Sarok Kacang sehat. Amin. Amin. Ke depannya tambah lebih sukses. Wih, dewasa RT cik ni. Apa kiro-kiro? Pandai. Ah. Sudah bisa. Dan Doyok sampai mati, sampai tiga. Weh, jangan. Jangan, Bang. Weh. Iya, Samsir sampai cegak. Bang, teraniaya lah, Bang. Biasa dah, teraniaya ko. Ah, Badie, Akurok capek sehat. Aponyo namo, bisuanyo capek malatui. Ah, biar bisa beraktivitas seperti biasanya. Teh, nah, aku serius mah. Iko serius ini. Woi. Di mana datang agak serius, Bang? Sok doa-doaan urang mati, mati urang bisuak di ma ka dikubuan lai? Itu nah, ndak ka payah disebut. Sakadang Doyok, oh, payah lah, eh. Masuak dalam karuang. Masuak dalam karuang lah, Mak. Emang Doyok ko anak ka lawik tu. Sensor stek. Tit, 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 tit. Ya, Bang. Apa tu? Gua nggak ngedit, Sir. Tit, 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 tit. Waktu mepet soalnya. Ko, kalau apa namonyo ko? Badia batang mah WA. Ha. Sir, keceknyo. Ha. Kurok den ko lah tambah maleleh, Sir, ah, jadi, le ndak kada, le ndak kada soi. Le ndak kau mobek yo. Ndak, kurok ko apo kada soi kini takana ko. Ha. Kadang bahaso paja ko antah heran nak. Bahaso Minang umum yo. Bahaso Minang umum. Ah, bahaso Minang umum, kurok eh lah nak. Kurok. Lai ndak kau yang maubek yo? Ndak, ndak ado maubek. Ah, kok nampak lo patang ko bakurok tangan. Den mah deko den takuik dakek-dakek ko yo. Indak lo kurok tu ko, kurok di bibia dah, di bibia dah. Mangcek dia pucat. Ayam sama gerobak ni gimana? Lah hilang, lah hilang. Garobak. Weh, jadi kini kesan doyok tu apo lah? Abih wakatu ah. Kesan ko ah. Ayo, Mangcek belum lagi yo. Ndak tahu kesan ko dah. Capek lah, kesan. Oh, jadi ndak bakasan, apo lah situ lah. Ah. Capek. Ah, yang doyok kana-kana taraso lamak atau indaknyo kesan tu namo tu mah. Kalau lamak yo ndak ado, Bang, sakik banyak, Bang. Oi, kalau kesan tu contoh kok. Kesan dah. Tu ah. Iya, iya. Kesan doyok salamo di personil Sarok Kacang, acok dibuli samo Pak RT. Ndak ado, sayang. Ndak boleh sayang. Jalan kan, ya? Alai, 10 minit. Kalau Mangcek, Bang Ucok, Mangcek keceknyo. Kau dah gicik duang, biasonyo patang ko pitinyo di rekening ado 100 juta. Sajak ikuik personil Sarok Kacang ko, awak ndak sabuik namo tu, hanyo nyabuik ka awak yo. Awak bisiak se, permisa, namo Badi ah. Tu ndak ado. Abih modalnyo salamo bagabuang di Sarok Kacang ko untuak bisnis kecek. Jadi ujuang-ujuang baa kini ko, Bang. Yang personil di Sarok Kacang ko banyak teraniaya. Eh, aku? Bang Ucok bara rugi. Ya. Mangcek, gerobak, ayam. Bang Ucok memang iyo kurang berpengalaman di bidang tu. Yang ndak pernah rugi awak, ya. Samsir jawi abih. Ah, iyo kan jawi yang abih, awak ndak abih lah. Jawi awak yang abihnyo. Yo. Kalau Mangcek pitihnyo abih. Berarti jadi kalau tibo di awak, jawi nan ruginyo. Jadi, ayo. Ah, kalau kesan, semoga Sarok Kacang ke depannyo lebih. Pesan memang. Oh, kayak pesan yo. Tu pesan namo. Kesan ko baa ko, Bang? Eh, mandeh. Ayo, doyok, salamo di Sarok Kacang ndak ado berkesan doh. Ah, kini pesan leh. Lai, lai, lai. Ah, pesan leh, pesan leh. Lai, lai, capek lah. Berkesan. Pesan, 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 pesan doyok. Pesan untuk Sarka. Weh, Saka mah ko, Sarka. Saka tu untuk yang dibuek ka mingkuang tu mah. Ah, iyo. Dia buruan yo, Mangcek udah apa nih, deadline. Tunggu, sabar, Mangcek. Sabar, Mangcek. Urang ka ambiak ayam, ah, capek lah. Tunggu lu, tunggu lu. Tunggu lu. Kok ado urang ka tibo lah, ah? Aku, Bang, ah. Pesan kami, semoga pemirsa, penonton setia Sarok Kacang, jangan bosan ya nonton kami ya. Ah, iya. Kadang video kami agak terasa garing. Iya. Yo, ndak dibuek-buek lo doh, memang itu lo kemampuan kami ya, pemirsa. Apo lai ko mode personilnyo. Doyok ko. Doyok. Rambuik se kapatang itam, kini jadi kuniang. Bisuak putiah lo lai. Mode Pak RT. Waktu dulu tu badannyo six pack, kini lah six month. Jadi, ndak bisa doh yang gagah badannyo, yo awak surang ya, pemirsa. Iko kuniang ko, rambuik ya. Iya. Weh, pesan awak ambo alun yo, danga lo yo, santa ambo ka pai lo ya. Ko urang mamasan oto limo ko. Semoga Sarok Kacang selalu di hati penonton. Amin. Amin. Kami semua menjadi kompak dan dapat menghibur baik yang dari Sabang, Merauke, bahkan yang sampai di teman-teman ambo yang adonyo di Palestina, samo yang di Amerika. Ambo dulu di Amerika lamo marantau mah, penonton. Ah, tu, ko pesan. Iyo, betul, betul, tarik. Wah, serius mah teh. Serius, serius. Kok pindah awak dari komplek teh, ya? Apo yang Samsir kecekkan, alun tantu batua. Alun tantu batua. Ah, jadi lah, pemirsa, ambo abihan se lah wakatu ambo di iko, pemirsa. Kok ado salah, ambo minta maaf, pemirsa. Kalau jo Pak RT ko ndak pernah batua doh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panuah prank Samsir tu, bialah nyo pai lai. Ha, yo. Geng, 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 geng. Sini kau duduk, geng. Aku dah, geng. Jadi, jadi, jadi. Tu sebelah Mangcek. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Mangcek lagi. Oi, paham kau yang Mangcek. Iko raso sidang raso. Eh, tapi dah, iyo, eh. MC sekali yang, ah. Ayo, ayo, Cek. Jadi, itulah. Sekian, terima kasih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Udah, itu aja. Pantas kau dikibulin bagian terus, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, semoga di ulang tahun Sarok Kacang yang ke-18. Woi, satahun baru yo. Satahun baru yo. Yang Oh iyo, satahun. Yo, maklum lah pemirsa, ndak ado nan elok eh doh. Pemirsa. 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 Semoga dapat meningkatkan kualitas yang lebih baik dan bisa menghibur penonton lagi. Amin. Rami-rami lah. Ah, iklan, Wak. Oke. Terus, jadi dari tadi tu rame-rame. Sarok Kacang Family mengucapkan selamat Hari Raya. Selamat hari jadi. Hari jadi Sarok Kacang. Sarok Kacang yang ke-1 tahun. Semoga semakin jaya. Semoga semakin jaya ke depannya dan semoga Oke, semua. Yeay. Kita beramai-ramai ngomong. Selamat ulang tahun, Sarok Kacang. Semoga Sarok Kacang jaya selalu. Semoga semakin jaya selalu. Amin. Ndak ado kompak-kompak, Bang. Ulang dia, Bang. Alah, batua lah inyo tu mah. Kalau itu lah kami gitu. Dah, gitu aja. Itu lah kami. Iya. Ndak ado nak kompak tu. Rami-rami. Samo yo pariuak tabuak ah, kalau inyo ko mah. Dadah, pemirsa. Dadah.